Phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro ani ta kaisa kwtal vlog o. He tabuk hwnkhe phung ai bachaui nai mai mwrwk songwi yakui paikha. Ani bwsa kayungo bini chochoi songbai hinkhe ang khe tabuk nok rok pharwi gunda rok seri gana hinwi nai phaijak. Bachak khaino nogo di thangwi nai mamui songwi rikha khe bachak khaino tini ma songno nukliya ma song hwnkhe kok salainani hinwi o chini parani kotor noro thanglaijak. Ekdom problem babu thwiphurini simi problem problem mamang wngwi tongkha chini nogo. Mane okra kwrwini bagwi thwngtokjak bai ta boi abtwi hai wng tongkha ta. Hinkhe aboni bagwi parani babu to parani roaja tongmani ani bwkra ta parani roaja tongmani hinkhe bo tak thwipaikha hinkhe bini pore je kotor abono thangwi ma song saikha ta tam tam problem wngwi tongkha tabuk. Ulak tin jaga kwrwi babu. Pai kwlangmani ta bo ba pai kwlangwi nai. Bono bo aro soka i a jaga no twi nai problem wngwi nai salai thanglaimani. Tei koyek din hwnkhe norok nugwi mano no salaimani ang pura norokno vlog o phunukmani tam tam salai salai ang. Khe aboni pore hinkhe ani bwsai ano ringti rwkha. Ai phaigere phaigere hinkhe tamo hinwi ringma se tamo se. Fan sarok di, are fan nwng sarok mai diba, fan switch rwdi pho. Bo fan switch ko yang ni uta kaisa uyang da chuki bwkhang ni. Fan switch rwdi rwdi, hwnkhe a fan to slow ya diba, akhini latha bai se hai khe switch rwkhe latha bai se kisa lori mar tura ambo slow keo keo. Hai nobar serek serek nang ta. Hwnkhe ta khe switch rwdi rwdi wng tiro hwnkhe tam bagwi nwng oro ano jala rwi tong hwnwi nai. Ang rwya bon thangwi rwkhe ma fan sa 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 guri tiro. Iko. Bo fan ni capacitor swlai rwkha hwnba khobor ta ang saimaya sini. Fan switch rwdi rwdi wng sai tong tiro. Tao khe laijak tong tiro. Mwnne muchung mani ang. Tamo eng laisa. Seglai tiro mobile. Bor sta mobile mobile kasui. Yang khe mui song pai khe ko berem bwtwi kaisa songkha hwnkhe lakti khe gudok khaikha ang khe theng bwchwlwi baja khaikha. Biyang thangkha se theng bwchwlwi baja khai sewi jari bakya. Omo khe mai, omo khe berem bwtwi kho phantok bai aluk wngjak kha thoka ekdom. Omo khe miyani lubiya bwtwi, hwnkhe omo khe theng bwchwlwi. Nawi se chai khikha ang khe kisa. Omo borok se chaglak ang simi sao. Borok khe buwa kakna kirijago. Hwnkhe omo khe dok tini gudok gudok jaya kho. Borok thwnglai tong sini ang khe nok hui rigena. Miya watwi waya da. Yakung kahojaknai rok. Si thangkha pharani rikha. Satung aswk tungya thajinga homsa khe tungwi rikha takha sakolom sakolom thangma jokha. Hwnkhe tabuk ang paka hui rigena khe gunda khe bisna rok chabwi. Takhe phungni mairok chai phaibaikha, jotono mai chalakha eklogino achuklaiwi. Bwsano bo mai chatwtwi tugui rwkha, hinkhe bo hwnkhe mai cherogwi tongo. Ang bagwi bini bohok thasko ongkhoro, ani bo ongkhoro rokaya phano. Wngkha bo hwnkhe wngkha thana phu, kunu kam kwrwi. Bolongo bo ang ta thani hinwi sajak bwla, watwi rok wanai hinkhe saichung rogo bolongo ta thani bokhe bolongo thang kam khai tongwi hinwi hwnkhe. Kunu khaina kwrwi hinkhe ang Joel bai thangwi nai keyboard tam tongwi nai hinwi Joel khe octopad tam hinkhe bo khai keyboard tam tongwi nai hinwi Joel bai thanglai pakhi sa soro chini parani oro ta. Hinkhe ani bwsa khe ani sago thuna nai tongkha bo thuka hinkhe ang ri rok suya koi tukuwi nai bini bagwi twi rok muthungwi narwknai. Tabuk tamwi tongo diponi 12:13, tak watwi wai tongjak khai ko tini bo haino hai watwi selema singsa. Watwi khe watwi hinkhe bo selero satung hwnkhe bo kosto. Je watwi waphano current thangya bo hwnkhe practice khai tongo. Dogano achugwi practice khai tongo. Selemani watwi o hwnkhe tamo chana muchungo. Maggie se songma chanai. Yang ma songwi ko ang cherai bo orono. Bo bakhalai phainai si do. Maggie songana Maggie. Maggie chalai nai. Tabuk hwnkhe Maggie chana muchungo hwnwi nai Maggie songwi tongwi ko alok baja khaikha, alok baja khainai mosola bo ri rijak, mosola rwkha Maggie ni mosola, hinkhe Maggie ni mosola rwkha tabuk hinkhe Maggie khiklai rwsinai ta. Eko Maggi kaitham kaisa kaisa khe Maggi khiklai rwnai. Hinkhe ar pore khe twi rwui kutukha hwnkhe kari sinai. Naitongbaidi. Tabuk khe ang tukui musui paikha. Tukui paikha, watwi khe sariya kho, watwi bising bising no tukui paikha. Hinkhe bo khe mai se tongo diponi bwsajwk ni hari bini logi logi saka achukjak. Asa kha aro buphai bai se mai se tongwi. Bo se nanai chanani. Andi khe asa kha achukjak kubui khe sago. Tabuk no achugo hai khe. Walaio bini pi bai. Mani hui pai mani kalai jak mani se. Pete, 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 pete. Tam suna sa. Ei, oro bwswk wngkha mo, 20 kg da suiman wngkha mo. Charge rijak diba? Charge hina nanglala. 20 kg no. Minimum khai zero. Yang naisila tor bojar tei solai. Yang naisila same to same da. Nwng romya khe ongala, romwi nai gana. Romwi nai gana, nwng romya khe ongala. Ei, nwng kha kortha. Nwng thanna ya nwng oja. Bo theng bujuli suna bagwi ta. Tak khe ani tuition paikha kaisa batch, ta kaisa batch paiya kho, abo tak phaibai ani chwrairok. 4:30 tamwi tongo. 5ta tam khaino suru khai rwjaknai, adha ghonta rest khaigen. Tabuk khe ani second batch tuition bo paikha. Ani mama eko bini chachai bai thangwi tongo. Bai bai takuburan bo ma khai ri dulai ago khwtwng dulai tonglaio. Yang khe borok tok bukur khuilaio. Ang bo aswk gorana. Nwng lachiya da? Tam sai tong? Aswk bosor bobang tongma se ta khai. Ei, ei, phu. Tata ri rohor si de. Rom narwkna mai khe. Sama. Bojan thangjaknai. Mui songwi tongo tabuk he. Yang khai thuya, takbo thuya. Koita tamwi tong? 9:30 tamwi tongo, takbo mutri thangjakya bo. Tani sari bang kisa sa 2-3 minute hai rok thui bas tikha ta. Tabuk khe mui rok munbai nai mai khuri tipa khe bini obo khe ani. Chini tini tok bukur hinkhe obo hinkhe lubia gudok hinkhe obo khe ang pachok kwlwi mui. Chaina lagina tabuk. Bohok ayang nogo tei o phai tongo. Tak khe mairok chai paibaikha, kobaikha, ang khe mairok chabainai packing bo paikha khwna nogo thangnani bagwi. Khwna to roibar bwla, hwnkhe nogo thangnai sapta kaisa ni bagwi mwnai phaijak hinwi samani sukrubaro. Hwnkhe khwna nogo thangna bagwi, khwna baisong phaina bagwi chwng nogo thangna yoyani bagwi bag thaisa o iko. Aro no ani bai ani bwsani dai paikha khwna bo, hwnkhe chwng tonwi simi phirok phainai ma bo thanai sini logi. Hingke tabuk tamwi tongo horni 11ta pas. Eko. Hingke ani vlog nai bahai ma tongjakhe jotono sabaidi. Hingke like ri naidi tei subscribe jiska phano khaidi jotono no hor kaham.